гӀуллакхо а хилла, иштта базар хӀума а лелош, шен йохк-эцар лелош, даьхница а шен мах лелош хилла цхьаъ, важа а шен даьхни лелош хилла, цхьаъ гӀийла Ӏаш хилла, и мах, иштта йохк-эцар лелош верниг, иза дика иштта таро йолуш Ӏаш хилла. ТӀаккха цхьана дийнахь и гӀийла шен миска доьзал кхаба гӀерташ верг и веана важа шен лулахо волчу. Цуьнга аьлла цо, делахь шена чӀогӀа ахча хьашт дара шена, шен даьхнина иштта цхьа ялта эца ахча дезара шена, шена еттабара шен бухкуш. ХӀинца и базар де тӀекхаччалц хьоьжуш Ӏийча, шена хан йолара, ярташ кхунна юьрта дохка хьадеанера, иштта ахьа етта дӀаоьцур бацара шена аьлла, и волчу вахана иза. ТӀаккха юха вай дера оьцур бу, хӀун доьхуш бу хьан аьлча, цо лаххара мах хадийна, шена и хьадаларх воккхавеш, оцу лулахочунна дӀабоьхкина и етт. И етт дӀа а боьхкина, тӀаккха цхьана шина кӀирнах и шен етт кхаба а кхаьбна, тӀаккха кхоалгӀачу кӀиран дийнахь и бохка вахана и базар. Базар бохка вахча, цунна цуьнах дика мах белла. ТӀаккха дика мах белла, тӀаккха цӀа вогучу хенахь и шен етт боьхкина волчу лулахо кхайкхина, ара а ваьккхина, цуьнга элира боху цо: «ТӀаккха шена ахь боьхкина болчу аттах хӀоккхул са яьлла, хӀинца хьо дукха къийса ца валийта, ша шина кӀирнах и кхаьбна хиларна, хӀара ах-ах вайшинна доькъур ду», аьлла, вай ша реза волуш дӀабоьхкина ма бара хьуна аьлча а ца Ӏаш, оцу шена тӀеяьлла йолчу йолаха ах цунна дӀаеллера боху цо иза, оцу шен доттагӀчунна. Иштта вовшийн лерам болуш, цуьнан гӀелалла а, мискалла а ган а гина, и хӀума цуьнца декъар шен бусулба декхар хетта, иштта нисдина.